Hello, nyob zoo rau nej sawv daws na, peb cov kwv tij Hmoob mus ua si nram nroog na. Lom zem tshaj plaws. Kuv thov nug txog tus tij laug no saib nws lub npe cas. Tij laug, koj lub npe hu li cas os? Muaj pes tsawg xyoo li lawm? Tseem zoo nraug kawg, nyuam qhuav nto nto nraug es zoo nraug xwb na, tsis tau muaj tus hlub li. Ces ua tsaug koj lub sij hawm na. Es koj lub npe hu li cas thiab tus phooj ywg? Xeeb Xyooj no los? Muaj pes tsawg xyoo li lawm? Muaj tsib koom lawm. Nws hais tias muaj 19 xyoo lawm no na. Es muaj tus hlub tau na? Tab tom ev, es koj yuav siv ev ib tug rawv nraum nraub qaum li, ua li ko ces tsis tas nrhiav li lawm. Ces zoo siab heev mas. Ces ua tsaug koj lub sij hawm. Peb kuv mus nug tus hnav lub tsho xoom plaub no na. Hais tij laug zoo nraug, koj lub npe hu cas no? Zoo heev mas, es koj muaj pes tsawg xyoo li lawm? 24 lawm, muaj tus hlub tau? Muaj lawm. Ua neeg zoo nraug mas yuav tsum muaj tus hlub xwb yom. Ces zoo heev mas. Es hnub no nej mus dab tsi li? Los hauv nroog Haj Nuj no puas yog? Ces zoo siab mas. Es nej mus puas lom zem thiab? Ces zoo siab na, ua tsaug koj lub sij hawm na. Peb cov no yog tib co tub mus kawm ntawv xwb na, tsuas yog tib co tub mus kawm ntawv siab siab nyob hauv nroog Haj Nuj no yuav mus ua si xwb. Tsev tim tej no tib co tsev siab zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv tsom ib tag nrho ib khu vwm no rau nej sawv daws pom, ib qho chaw ntawm nej sawv daws pom na. Tij laug zoo nraug, koj lub npe hu li cas no? Kuv thov koj lub sij hawm me ntsis puas tau? Tswb Xyooj no los? Muaj pes tsawg xyoo li lawm tij laug? Ces yeej zoo heev mas, muaj tus hlub tsis tau os? Nej twg xav nrhiav rau kuv tus plab twg no mas hu rau kuv, ib chim koj mam muab kuv tus xu nai tso saum kuv daim video koj lawv mam nrhiav rau kuv. Yog tias leej twg xav tau nws tus xov tooj no ces tiv toj rau kuv na, nws yeej zoo nraug kawg thiab kawm ntawv siab tshaj li na cov no yog. Plab twg twg no kawm ntawv laus tag, koj hmoov ntau dhau plab twg thiab laus xwb, nej txhob tias kuv muaj poj niam, nej txhob tias ua cas kuv yuav laus no, yog kawm ntawv laus. Es hnub nej mus ua si puas lom zem mas? Lom tshaj, hnub no peb cov kwv tij txiv tub tuaj mus ua zog kawm ntawv tej ib xyoos no nyuam qhuav sib ntsib zaum no peb mus ua si lom zem tshaj plaws. Tab txeeb rau tias tsis tau muaj hluas nkauj, hluas nkauj tseem nyob pem niam tais lawv ob peb hnub tuaj mas lom zem. Ces ua tsaug koj lub sij hawm na. Tej chaw no mas zoo nkauj tshaj plaws li na, tab tu siab rau qhov hais tias peb tsis muaj hluas nkauj lawm, ces yuav ua ib siab peb cov tub Hmoob yuav tsum mus ua si lawm xwb na. Yog tias leej twg tuaj txog hauv nroog Haj Nuj, yog tsis hais li Hmoob nyob qhov twg tag nrho tab sis mas tej zaum cas hauv Nyab Laj cas yog coob lawm xwb, hauv nroog Haj Nuj no nej yeej mus txhua txhua lawm. Qhov chaw no yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li thiab nws muaj cov tib neeg Nyab Laj tuaj ua si txhua txhua hnub rau yav yuav tsaus ntuj no lawv tuaj ncig ua si hauv no na. Nyob zoo nej na, hnub no peb tus kwv no zoo nraug theem nws mus xyaum coj khau los no na. Nws tab tom xyaum coj uas khau los seb mus zoo cas, ob tug no tib si, ob tug zoo nraug tshaj plaws. Mus mas. Sawv kom koj sab kho nws yeej ncaj. Tam no lub sij hawm no yog 5 moos mus pes tsawg ne? Mus 17 lawm yom. Muaj coob tug tshaj plaws li. Nyab Laj los sawv daws puav leej tuaj nyob hauv no tib si thiab. Tus tub no nws nyuam qhuav xyaum khaws nkaus khau los no mus xwb na. Yog tias lwm hnub leej twg xav mus no tuaj peb ho coj nej mus. Tab sis mas nws yog ib txoj kev nyuaj tshaj plaws li, tab sis yog tias leej twg txawj mus lawm yeej mus tau tib si na. Muaj coob tshaj, tsam ces nws ua cov yawm lov ceg nkag nkag xwb na. Txhob nkag nkag koj mas tub. Ntsawm Nplog, zoo ib koj Ntsawm Nplog. Ua ntej tshaj plaws kuv mus tuav nws, los kuv tuav koj tes ib mus. Nws ntshai dhau lawm.